สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le gaˬ la peuˬ ve law k'o, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ law k'o naˉ le a tcuhˉ htoꞈ laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hkui choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ law daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ law daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le. Hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a lo, mvuhˇ hpeuꞈ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ, 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o le, mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ ve, maˇ puiˉ mawˬ heꞈ le. Yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ, 4 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ kaꞈ laˬ ve chaw, chi teˇ hkui hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ mawˬ heꞈ mehˍ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ hkui law daꞈ shaˍ le. Choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ, teˇ haˉ teˇ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve zuhꞈ mehˍ jaˇ, zuhꞈ htaˇ tuˉ k'o yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ te. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha hk'a dehꞈ aˉ daꞈ le, e te neˬ aˉ heˆ le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ paˉ awˬ meh, awˬ suhˉ htaˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ma. E te neˬ aˉ heˆ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Maˇ te le naˍ. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ daꞈ ve mehˍ. Video awˬ ha htawꞈ tawˆ la ve maˇ daꞈ ve ceh mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le gu a nyi shaˍ-oˬ. A maˇ te leh hk'e k'ai ve, daꞈ la tuˬ laˇ maˇ daꞈ la tuˬ laˇ haˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ le naˍ. Hello, awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ le. Awˬ ha maˇ mawˬ daꞈ ve ceh laˇ hk'e le. Maˇ te le naˍ. โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ. Maˇ te le. Chehˇ chehˇ k'o e, pa haˉ cawˬ k'o chi kaꞈ le. Yoˬ. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ. Internet dawˬ hk'a biˇ laˬ mawˬ ne. YouTube paˇ awˬ mawˬ daꞈ le a, YouTube paˇ awˬ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, YouTube paˇ awˬ. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ k'ai ve law k'o lehˬ, g'a k'awꞈ jehˇ yoˬ naˉ. YouTube paˇ awˬ daꞈ jaˇ ne. YouTube paˇ awˬ daꞈ jaˇ, Facebook paˇ awˬ ceh maˇ hpehꞈ ve law mehˍ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ, ngaˬ paˇ k'o daꞈ caˍ ne YouTube paˇ awˬ. Facebook paˇ awˬ chi aˬ ma te le naˍ. Internet maˇ daꞈ ve maˇ heˆ neˬ daꞈ neˬ internet kaꞈ le. Facebook paˇ awˬ pa haˉ cawˬ ve. Maˇ te leh. Facebook paˇ. Hk'e k'o le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Facebook paˇ teˇ peu-eˬ gu a haˍ. Daꞈ-o le naˍ, hk'e k'ai le naˍ. Oˇ daꞈ laˇ, daꞈ laˇ-oˬ law, daꞈ laˇ-oˬ law. Eˬ, a ma te le naˍ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ. Maˇ hpehꞈ le, Facebook paˇ-oˬ maˇ hpehꞈ, YouTube paˇ-oˬ k'o daꞈ k'oˆ ma. Facebook paˇ-oˬ ceh maˇ hpehꞈ ve. Teˇ hkui k'awꞈ jehˇ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui k'awꞈ jehˇ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด a nyi mehˍ le.